Assalamualaikum warahmatullahi. Kami puhunkan. Sungguh pun badu nan kami tambah. Tapi sarapik-rapik orang nan tibu, jauh pun lah datang. Lah bajalan di muka itu cara no putaku Minangkabau. Babaluk jo kain sirah. Babuhua je buah cinta. Baris sirah. Para pinang. Sirih salai minta dicabik. Pinang sadidih minta digatok. Nan talata dalam caranu tahaleku katana. Bismillah pemuka kato. Alhamdulillah panyudahannya. Dan doanya gitu tahaleku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.